Ҡотло булһын Салауатың. Батыр йөрәге менән тыуһын. Хоҙай оҙон ғүмер бирһен. Арыҫлан? Унда Салауат һәйкәле һөйләшә. Һәйкәл һөйләшә тиһеңме? Эйе, ҡотло булһын Салауатың, оҙон ғүмерле булһын ти. Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Был тауыш тарих төпкөлөнән килгән шаңдау булғандыр. Июнь айында Салауат Юлаевтың тыуған көнө. Салауат беҙҙең милли батырыбыҙ. Ат ялында нур уйнатып алһыу таң атыр, таңды маҡтап йырлар көйләр Салауат батыр, таңды маҡтап йырлар көйләр Салауат батыр. Ой, ой. Халҡы өсөн ҡан ҡойған ирҙан хөрмәт татыр, үҙ төйәген мәңге һаҡлар Салауат батыр, үҙ төйәген мәңге һаҡлар Салауат батыр. Ой, ой. Күктә мәңге булып йөҙөр йондоҙҙар ҡалҡыр, мең йәшәр тауҙағы байлы Салауат батыр, мең йәшәр тауҙағы байлы Салауат батыр. Ой, ой, мең йәшәр тауҙағы байлы Салауат батыр, мең йәшәр тауҙағы байлы Салауат батыр. Ой, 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 ой. Салауат бәләкәй сағынан уҡ ҡыйыулығы, зирәклеге, сәсән телле булыуы менән айырылып тора. Уҡымышлы булып үҫә ул. Аҡһаҡалдар ҙа хатта йәш кенә Салауатты ихтирам итәләр. Ул уртаса буйлы, киң күкрәкле, сая ҡарашлы егет булып етә. Ат килде. Әйҙәгеҙ ҡарайыҡ әле. Сәләм, мин Нәркәс Вахитова. Салауат батырҙың фотоһы булғанмы? Урал менән Һомай түҙемһеҙләнеп беҙҙең һорауҙарҙы көтә. Әйҙәгеҙ уларға һүҙ бирәйек. Эйе. Сәләм, Урал, Һомай. Һаумыһығыҙ? Сәләм. Сәләм. Беҙгә Салауат батырҙың фотоһы булғанмы тигән һорау килде. Ул ваҡытта, дуҫтарым, кешеләр фотоға төшмәгән. Ни өсөн фотоға төшмәй йәшәп буламы ни? Сөнки ул заманда фотоаппарат уйлап табылмаған әле. Үҙе иҫән саҡта төшөрөлгән портреты ла булмаған Салауаттың. Шуға күрә һәр рәссам, скульптор уны үҙенсә һынландырған. Һәйкәлде скульптор үҙе уйлап эшләгәнме? Эйе, был Сосланбәк Тавасиев тигән скульпторҙың ижады. Ул һуғыш ваҡытында Башҡортостанға Мәскәүҙән килгән була. Шул ваҡытта Салауат хаҡында ишетә һәм күңеленә һалып ҡуя. Үҫкәс, белем алғас, бәләкәй сағында батыр хаҡында ишеткәндәрен онотмай, һәйкәл өҫтөндә эшләй башлай. Оҙаҡ эшләй ул. Ә ни хәтлем оҙаҡ? 30 йыл буйы. Мин дә 10 бармаҡ, мин дә әле 10 бармаҡ, мин дә әле 16. Бына һеҙҙең бармаҡтарығыҙҙы бергә ҡушһаҡ, 30 була ла инде. Ого! Хәтәр оҙаҡ эшләгән икән. Һәйкәлде ҡойоп бөткәс, 1967 йылда Ағиҙел йылғаһының иң бейек ярына ҡуялар. Әсәй, мин бөгөн төшөмдә бик яҡшы атҡа атландым. Ошо ат менән йыраҡҡа киттем. Артымдан ҡыуа төштөләр, етә алманылар. Ләкин йыраҡтан өйгә ҡайтып еткәнемде иҫләмәйем. Эй, улым, һин бик ҙур бәхеткә эйә булырһың. Ләкин тыуған ереңдән ғүмергә ситтә ҡалырһың, балам. Салават батыр ни өсөн ситтә ҡалған? Емельян Пугачев тигән Дон казагы Әбей батшаға ҡаршы яу аса. Крәҫтиәндәр һуғышы башлана. Ни өсөн? Пугачев үҙе батша булырға теләй. Әбей батша уға ҡаршы башҡорттарҙан да ғәскәр тупларға фарман бирә. Салаваттың атаһы старшина Юлай Аҙналин ғәскәр йыя, ә улын ғәскәр башы итеп ҡуя. Салават үҙенең яугирҙәре менән Пугачевҡа ҡаршы һуғышмай, ә уға ҡушыла. Ҡушыла? Батшаны тыңламағанмы? Екатерина II ул ваҡытта башҡорт ерҙәренә заводтар төҙөтә башлай. Заводтар эшләһен өсөн күпләп урмандарҙы ҡырҡалар. Салават батыр үҙе тыуып үҫкән башҡорт ерҙәрен һаҡлайым тип, шулай батшаға ҡаршы сыҡҡан. Ә Пугачев батша булһа, башҡорт ерҙәренә теймәҫкә һүҙ бирә. Бик батыр һуғыша Салават, күп еңеүҙәр яулай. Ләкин баш күтәреүселәр баҫтырыла. Батша уларҙы ҡулға ала, язалата һәм һөргөнгә ебәрә. Шуға ҡайта алмағанмы? Салаватты атаһы Юлай менән бергә Балтик диңгеҙе буйына Рогервик ҡәлғәһенә мәңгелек һөргөнгә оҙаталар. Ҡалған ғүмерен ул шунда уҙғара. Атай, ни булды? Ауырыйһыңмы әллә? Ана, ел иҫә. Беҙҙең яҡ еле, улым, ҡымыҙ тәмәйтә. Һағыныуың еткән, атай. Шул ғына. Иҫтәремдән сыҡмай Уралҡайым. Сәхрәләре, шишмә, туғайы, йәннәт төҫөн биргән сәскәләре, һандуғастай моңло ҡурайы. Шағир ҙа була батыр. Шиғырҙарында ул дошманға ҡарата нәфрәт уты менән яна, тыуған ерен данлай, уның матурлығына һоҡлана. Урал, Һомай, тарихҡа сәйәхәт өсөн рәхмәт һеҙгә. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Салават батыр беҙҙең ғорурлыҡ. Эйе, нисәмә быуын алышынһа ла, халыҡ Салават батырҙы онотмай. Уның исеме һәр кемгә лә таныш, яҡын һәм ҡәҙерле. Уны башҡорттар ҙа, башҡа халыҡтар ҙа тиң ихтирам итә. Һауаларҙа осҡан ағуна, ҡанаттары талып ҡағына. Мин киткәнгә ҡайғырмағыҙ, батыр ирҙәр тыуыр тағы ла. Еребеҙҙе яратайыҡ. Тыуған ил берәү генә. Һау булығыҙ. Хушығыҙ.